فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Шундай һорау биргәндәр. Мосолман кешеһе йәш саҡтан намаҙ ҡыла башларға тейеш. Ләкин мин ти намаҙға һуң ғына баҫтым һәм йәш саҡта ҡалған намаҙҙарым өсөн нимә эшләргә? Бик яҡшы һорау, сөнки күп мосолмандарға ҡағылған мәсьәлә. Ҡарағыҙ, ҡәрҙәштәр, һәр бер кеше үҙенең теге йәшенә ҡарап күпме намаҙ ҡалдырған икән, шуны һанап сығарырға тейеш. Кемдер, мәҫәлән, 5 йыл намаҙҙарын ҡылмаған, әйтәйек, ул кеше бәлиғ булған икән, әлеге ваҡытта уныңа 18 йәш. Мына ул аңлай бит инде, 5-4 йыл намаҙын ҡылмай ҡалған. Ана шул намаҙҙарын тултырыр өсөн ул теге я был нәфил намаҙҙарҙы күберәк ҡылырға тейеш. Нәфил намаҙҙарҙың төрҙәре күп. Мәҫәлән, духа намаҙын, төнгө тәһәджүдте йәки Рамаҙан айында тәрәүихтәрҙе, мәсетте сәләмләү, тәхият намаҙы тип атала. Ана шундай намаҙҙарҙы ул күберәк ҡылырға тейеш. Һәм күңелендә мына кәрәкле рәкәғәттәрҙе үтәп сыҡтым тигән тойғо килһә, һанап сығарып, шунса рәкәғәт намаҙ ҡылғанымдыр тигән уй килһә, күңеленә ятһа, тимәк, ул ҡалған намаҙҙарын ҡылып бөткән. Намаҙҙарҙың тәртибе лә кәрәкмәй. Әйтәйек, мин иртәнге намаҙҙы, шунан өйләне, шунан икендене ҡыласаҡмын тип уйлау кәрәкмәй. Ул шарт түгел, ҡайһы бер ғалимдар шарт тип әйтһә лә. Ҡыҫҡаһы, күберәк намаҙ ҡылырға, ҡәрҙәштәр. Ана шул әйтеп үткән нәфил намаҙҙарҙан күберәк-күберәк, бигерәк тә тәһәджүдтәр Рамаҙан айында, иншалла, Мәккәгә, Мәдинәгә барһағыҙ, унда намаҙҙарҙың фазиләте бөйөк. Шунда күберәк намаҙ ҡылырға тырышығыҙ.